Yr ysbrydoliaeth tu nôl i'r darn o waith yma di fe wneud efo yr camaraderie smal o'n i'n weld ar gwefannau cymdeithasol fatha Instagram. Ond be dwi'n wybod fel artist ydy bod mae o'n fyd dog eat dog, chadel o sais. Bwriad y darn o waith oedd i greu rhywbeth oedd yn debyg i boster gwleidyddol mewn ffordd. Dyn oedd o'n deud Artists of Instagram, Solidarity in Insincerity. Ac o'n i wedi sylwi yn yr 5 neu 10 mlynedd diwetha bod yna lot o'r maxims ma neu'r brawddegau sort of fatha bod o'n rhyw safiad mawr o'r artistiaid yn neud. Fatha bod artistiaid yn meddwl bod nhw fwy a bwar na sgynny nhw gywir. Yn y 90au, pan o'n i'n fyfyriwr celf yn Llundain, o'n i wastad wrth y modd efo gwaith ffotograffig neu unrhyw waith celf rili oedd yn cael ei ddangos ar lightbox. Ac o'n i wastad, mae hyn yn gret, dydy, maen nhw'n edrych fatha bron iawn y lluniau yna mae rhywun yn gweld yn duty free wrth mynd ar wyliau yr ffotograffs yma efo gola tu nôl iddyn nhw. So mae'r posibilrwydd i gael drawing digidol wedyn roed ar lightbox. Mae lot haws a mae'n edrych yn debycach i lun wan, dydy mae'n edrych bocs. Diwedd y 90au nes i ddechrau dangos gwaith ar ôl gadael coleg celf. Yn yr amser yna dwi wedi gweld dwi wedi bod yn rhan o ryw cliques bach artistiaid neu gangs bach artistiaid yn gwneud pethau. A ymhrofiad i ydy na dos na ddim lot o solidarity yn y byd celf. Dyna di job artist ydy sylwi ar pethau pwynt bydd allan. So mae sut oedd artistiaid ddod i ddelio efo social media yn ddiddorol i fi. Achos fysa rwy'n meddwl bod y artistiaid yn defnyddio social media mewn rhyw ffordd eitha safi diddorol. Ond pan y peak cyfnod Instagram, oedd artistiaid yr un mor ridiculous a unrhyw influencer arall oedden nhw'n brolio ac yn peintio rhyw syniad odd o be oedd ei bywyd nhw fatha bod o'n berffaith yn rhywbeth. Ar un llaw ni wedi siomi bod artistiaid wrach medru bod mor naff o hynna. Ond ar y llaw arall oedd o'n gret achos o'n i'n mwynhau neu gwaith amdano fo. Ac wrach bod fi'n neud o'n hun. Mae gynna i syniad reit dda bod celf weledol yn isal ar y pecking order yn Gymru. Mae celf yn ista o danodd. A mae hynna'n oce, actually, achos dwi'n meddwl yn neud o'n lle diddorol i fod yn artist. Ond, dwi yn hefyd yn meddwl bod o'n golygu bod celf yn Gymru yn medru bod yn chydig yn colloquial a chydig yn ddi-ddanaf o syd. A dwi'n falch bod yna ddarn o waith eitha cryn-tachlyd fy hyn mewn casgliad cenedlaethol yn Gymru. So pan nath y pandemig ddechrau, o'n i'n byw efo nhad yn Betws yn Rhos, sydd yn bentra bach del lle mae Gymreictod o yn atha dŵr yn diflannu'r tywod o syd. So mae o'n i bob pwrpas o bobl yn dal i siarad Cymraeg yna, ond mae yna enghraifft yna sein mawr deud thank you NHS, ond ddim yn ddwyieithog. Ond mae yna jyst rhyw bethau bach fel am digwydd lle ti'n meddwl, mae hwnna'n bwrpas dydy. Mae pwy bynnag ddath brintio hwnna'n meddwl, nhw'n i jyst brintio yn Saesneg. Mae'n mynd i wneud i bobl Gymraeg edrych yn peti os dyn nhw'n cwyno. So pethau bach fel a bobl mewn campervans yn torri lockdown tra ni'n mynd am dro yn y lonydd cefn ac o'n i'n gweld nhw. Mae'r campervans yn edrych fans efo quiffs mawr dydyn. Maen nhw'n dod rownd y corneli, 2 old-timer yn y ffrant a mae'r argolwg eog yna. A hefyd nes i brynu iPad. Ond dath hwnna newid bob dim i fi, o'n i'n mynd i gweithio lot cynt. A mae yna wbath just yn ystod lockdown, gorfod ar yngwely efo iPad yn just wneud lluniau sbeitlyd o bobl oedd yn mynd ar y nerves fi. Oedd o just atha,
ni wrth y modd, ni just atho rhyw bond fel yn celfyddydol, just yn... Oedd y moment yna i wedi just canolbwyntio ar un bit o'n gwaith yn gret, ond nes i'n joio hynna. Nes i wrach ailgydiad yn yr rheswm pam bod o'n i'n artist. Ond dwi wedi ffeindio bod Instagram yn gret i ddangos narratif nhw beth. So, mae lot o'r drawings dwi'n gwneud dwi'n yn serialised, so mae gennau gymeriadau. Dwi'n medru dripio nhw i fewn i'n feed Instagram fi. A mae'n nath nhw gynulleidfa bach wedyn o bobl sy'n dilyn hynt a helynt y bobl yma. A dwi'n mwynhau hynna, de. Dwi'n meddwl bod yna rhywbeth fatha, does na ddim oriel yn efo, does na'm curadur. Dwi wedyn wedi just gwneud fel fyna, dwi'n mynd i ddim byd cas am neb yn byd fel yna, ond mae medru cael rhwydd hynt i just dangos beth ti isio. Yn gret, de. A dwi'n meddwl bod hynna, pan mae cyfryngau cymdeithasol ar ei gorau, ydy pan mae unigolion, neu grŵps o bobl, wedi just rhannu rhywbeth fel yna, heb neb yn rhoi angl arno fe, defnyddio fo i rhywbeth.